Bison pasahaton nami na ulas patsama. Mana po binauri na rin ka mga natong dinabarupo siya no tubijangan niya. Asa dapat soan hatan niya doon naman do. Adol halong pagpatubo-tubo-tubo. Adol lati ditubo-tubo ni Horto. Tangian Lord Panginoon nani hula-hula. Asa ninirman mo magpaupusyan anak magpaupusyan mo sama tok niloran na Lord satu naman nini satu naman mo asa sahat-sahat isolo mo sa ato lotian sigaras ubasa kami ulos pagsamotor sa luhumay ita naman hula-hula sama sabagay jala satu malahasa magpusin na magpusin Tuhan. Habis dulu saya lemak bersiap-siap Pak. Ang pinasahan muna ada Tuhan hula-hula muna margasya kita. Sudah orang nami Tuhan muna dua kaya ada hukumnya. Molo na marumatang kau dangarong natama awe nga Pucalo hatlaon sama dua masuk sudah dan ada na tamat toh ngarawan kalian. Alay Panginoon dos tayo lau mengungkapkan dong sekali ini asal dia di pasu-pasu tua kamu si anak tujuannya sada muse arong do kunci nawar matang dia muhela unang holongan marma dua songani nang biho baru unang holang marma do maoma on nama songan dua muna na baru tabbani bapa di sonate jadi si orang nami tua muna dua asa tumula at tumusikor idolok ni pembantuan tujuannya yon si tumuhonan kamu si tumuho sah doang untuk satu nasal batua sabi nanti kau tujur mak ditongan itabian manang dunia helak ko doh barong ko mangalaka luju-luju mah panamotan doh pat saya sahat-sahat disuruh satu hotel ini garas ubah sahat kami ulos senau Selumai tanah lula sama tukang kalian jalan sah batu malhawasan tolong di pasu-pasu Tuhan baru musiknya Tuhan buru hasilku buru sinu apelku nabasa magodapo naik kepuli namaho borku rahasia nuai pena dan ngaro berok tapi simak matahari di mana zarau zakoma poti di helanami moloon ulason sisilanya bata dinang mamuka permatan kau kamu tuada besigua nono nanti ama sotong dipakai hamu naka asik siana bolong di hamu nama doa tunggu sebenarnya doa dia terlalu oma pakai mulu so maninang di hati udah muna pakai seri balade
anggiat mamarite-ite uloso. Kesah. Kamu mau nunga sohot kamu di dalam sakit yon. Kamu mau tunauli tunarin kali majo pasak ulos. Madarahela loh, madarahela. Bina sadari tuwari Kunsoboy siramos rohan Hinang borumi Domatku kami saumatu. Siapa letak pasiro? Ngai dia kira nih. Halo. Pasahan John. Pamarai. Sarang yuk. Iya, mengikut mah lanjut. Pasahan kali ulos si mangut kuno. Ulos jadi mengikan nama bulan. Siap Pak, siap. Ambor vaksinasi. Siap Pak. Setiap panggoro, lagi boli. Itu kamu set. Uloso. Saduh mengikan nama bulan. Sama tu banggalian saat baru tokok di pas-pas Tuhan. Hei, waduh. Iya, masuk mahan hela. Pak Kio. Anak kamu kurang nihon. Usia tu kamu mengalahkan posisi maha muda buat apa sama orang. Hei, waduh. Iya, masuk mamusik. Pak Kira. Siap. Amboru tuan kita Amboru. Jadi arong ibu nami sarana bro isorpima. Oh, sorti Ya, sana. Banggalian jalan sangat berkuasa. Matutu. Alam yargana nama muka para madanggaw kamu di siap bagas jorong itu hantai. Jadi unang nilaihan uloso holong jalan simpul di anak badak. Asal dia di mataku hamuna pasu-pasu nai tugi jalannya di dok na dua dak kalian mengapiak itu ngadiona pada muro tung naso jadi sirah tondingung atau masih donggoman. Hei, Dumi pasal atau ini pertama pasu-pasu nai asa tulala tubuh sikolu di delok di berbatua situ bawa anak kamu situ bombong sama tok tuna sama tua. hei. Asa saat di Solo masa tu baktian di tigaras pasal atau namanya nauloson saluma ida satu bakabiat jalan satu paronasan baru sih. Matahari tersampai kebenangan, buat tak pergi.
iya, iya.